Kayaknya lagi seneng banget. Wah. Anak-anak kalau itu nggak tahu. Mungkin bisa langsung ditanyakan sama yang bersangkutan, Uhti. Ini ngapain saya nanya sama dia? Kayak kurang kerjaan aja. Ya. Ada apa? Enggak. Ngomong kagak bisa ditelepon gimana sih? Itu ngerti kan? Makanya ngomong itu jangan asal jeplak. Wan, Mbak kalau sekarang Wan Faruk telepon lagi. Coba lagi. Allahu Akbar. Antum yang mau telepon ya? Hah? Nih, telepon. Assalamualaikum Pak Yusuf. Ambu. Assalamualaikum Pak Yusuf. Ini Ana, Wan Faruk. Nggak apa-apa. Ini justru Ana yang mau minta maaf sama antum nih. Aduh, Ana nggak enak sampai telepon berkali-kali. Begini Pak Yusuf, Ana cuma mau mengucapkan terima kasih kemarin sudah memesan kambing kurban lewat Ana. Dan Ana juga ingin alafu nih. Kalau pesanan kambing kurbannya itu ada sedikit kekurangan ya yang tidak sesuai dengan keinginan Pak Yusuf ya. Ya. Ya alhamdulillah. Oh iya, Pak Yusuf kapan pulang? Oh ya. Ya, baik-baik di sana, semoga semuanya lancar ya. Assalamualaikum. Ya. Salam. Salam. Bang. Bang. Gimana, Bang? Abang tunggu sebentar ya. Mumpung abang di sini, gua mau nemuin yang punya lapak bekas musola dulu. Barangkali kalau abang yang bilangin, dia mau berubah pikiran. Bentar ya, Bang. Pak Yusuf datang dalam minggu ini. Apa ya? Ana berkata benar, Mule. Tapi Wan Faruk tidak sedang menyebarkan berita bohong, kan? Come on lah, Ana 15 tahun di pesantren, Bule. Ana mana pernah diajarkan bohong. Suwun ya, Wan. Sama-sama. Saya tidak pernah sekalipun menjanjikan perihal uang kepada Wan Faruk loh ya. Iya, boleh. Tapi alangkah baiknya. Kok sih, Kek? Ini sudah masuk dalam ranah pemerasan. Tetapi kalau Wan Faruk maunya kayak gitu, ya wes, nggak apa-apa. Saya tinggal lapor sama Nak Apoy, biar Nak Apoy nanti giniin Wan Faruk. Oh, enggak gitu maksud Ana. Ini jari Ana sebelah sini melenting, gatal. Maksud Ana alangkah baiknya kalau dikasih sama minyak lebah. Nggak usah cerigis. Oh iya, kalau sampai info ini diketahui oleh wanita pasar itu, sudah jelas Wan Faruklah yang membocorkannya. Kalau sampai hal ini terjadi, ya mau ndak mau saya harus lapor Nak Apoy. Saya itu sama Nak Apoy gini banget loh, Wan Faruk. Percaya Ana lah. Oh, Ana bisa dipegang kok. Jadi tolong Wan Faruk tutup mulut. Assalamualaikum. Mari, Bu. Belanja, Bu. Ani kalah, Wiwi menang, Wiwi menang. Palsu banget sih mukanya, pura-pura bahagia. Oh, terserah saya, muka-muka saya kok situ yang repot. Ya repot lah, saya keganggu kok. Cerikis. Nyinyir. Apa? Gak usah pura-pura udah tahu soal Pak Yusuf ya. Hah? Dasar kamu kepo. Ih, kepo-keponin nih saya nih yang tahu semuanya tentang Pak Yusuf. Perlu situ tahu. Ada pasal untuk mencegah orang menyebarkan berita bohong. Tadi Bah, Iya Bu Ani. sedikit kios bentar ya. Oh iya Bu. Ani kalah, Wiwi menang, Wiwi menang. Mbak Viva. Iya boleh. Mau dibayar berapapun bang, saya tidak akan mau bang. Itu kan dulu awalnya musola, bos. Itu kan dulu, tapi sekarang beda bang. Apa perlu pakai cara gua ngomongnya, Bang? Hah? Gua lipat-lipat lu ntar. Hah? Ngeselin banget lu. Tolong. Ya udah lu cabut sono. Makasih ya. Permisi bang. Kabar dong. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Udah dibilangin gak usah ikut campur, masih aja ikut campur. Tapi kelihatannya tadi dia diem aja, Bang. Diam bukan berarti dia nggak akan ngapa-ngapain. Wan Faruk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Uhti. Wan Faruk, Ya, gimana? Udah dapet info belum soal Pak Yusuf? Belum ada. Ya, Masa belum sih? iya, belum ada. Tapi kok si tukang jahit kayaknya lagi seneng banget. Wah. Ana kalau itu nggak tahu. Mungkin bisa langsung ditanyakan sama yang bersangkutan, Uhti. Ini ngapain saya nanya sama dia? Kayak kurang kerjaan aja. Ya. Ada apa? Ah, enggak ada apa-apa. Alafu, Ana permisi dulu ya, Uhti. Wan Faruk, nggak lagi bohongin saya kan? Enggak ada apa-apa. Nggak lagi bohongin saya kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Muka lu kenapa bang? Gak apa-apa Dik. Ada apa? Bang Bondan meninggal. Lu kata siapa? Jangan sembarang ngomong. Kata Bang Pelongo bang. Ada apa nih teh? Lo jangan nyebarin berita yang gak jelas. Ah, Bang Bondan masih hidup. Punten Kang Untung, Pelongo teh tidak nyebarin berita seperti itu. Jangan bohong lo. Punten Kang Untung, Pelongo teh cuma nanya ke orang-orang apakah benar Kang Bondan itu sudah meninggal apa tidak. Lo dapat berita dari siapa? Hah? Dari Koreng Kang, kata Koreng teh dia dengar waktu Kang Gondrong ngobrol sama Akang. Koreng. Man, bener Bang Bondan sudah meninggal? Si Uma sama Jenggot, itu bukan saya punya urusan. Man, lu pasti tahu ini ulahnya Rohmat kan? Si Uma sama Jenggot, saya tidak akan jawab apa-apa. Saya tidak tahu. Man. Hey. Gua masih nunggu gambar denah dari lu berdua.